Nā, tērā tētahi kura Māori e whakatū ana i tā rātou ake ratonga whakamātautau huare, nā te mea hei tā rātou, i te aro kore te kāwanatanga ki a rātou. Hei tā te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna i Te Whanganui-ā-Tara, nō nā noa nei ēnei whakamātautau nei i tae atu ai ki a rātou. Engari kua roa rātou e amuamu ana, e tatari ana. Anei rā te pūrongo a Muriwai hei. Ko ngā raurau manaaki me ngā whakamātautau huare ētahi o ngā taonga i tohaina ai ki te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna. Koutou ngā whānau Kura Kaupapa Māori Aho Matua, koutou ngā whānau ngā hapori Māori e māharahara ana, whātoro atu te ringaringa. Nā runga i te pikinga o ngā kēhi mate kōwhiori i roto i ngā rangi kua pahure nei, ka piki hoki te māharahara ki roto i te hapori. Whakarite a mātou mō Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna me ngā kōhanga, kōhanga reo e rua, ngā whānau o ngā kōhanga reo e rua, te kāhui me ngā mokopuna, i te mea he nui ngā, ngā pānga kōwhiori i roto i ngā whānau e toru. i roto i ngā rangi tata nei. E ai ki a Rāwiri, kua nonoke te haere o tēnei kaupapa. Engari rā, i roto i te 24 hāora i muri i tōna tono, i taetae mai ngā rauemi tika hei oranga mō te hapori o te kura. Kua tahuri mai ngā manatū e rua, mātauranga me te, me te hauora, ki te tautoko i tēnei tūmomo i te mea i mua atu, ā, kīhai rātou i whakaae. Ko tēnei he hapori Māori e mahi ngātahi ana, e kōkiri ana kia whakamātauria i ngā, ngā tāngata katoa. He rautaki tēnei kia ora pai ai te hauora o ngā matamata huānga o te hapori nei. Nui o mātou kāinga he, e, e toru pea ngā whakatipuranga i te kāinga kotahi, ana ko ētahi o aua pakeke, ā, Ana he, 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 he māuiui anō kai muri. Nā reira, ko tēnei tūmomo he, he rautaki tiaki i te katoa o te whānau. Ko te oranga tonutanga o ngā tamariki mokopuna te take. Muriwai hei, Te Karere.